Siyang langit sa mga mata ko nga di gyud kapuyon ug ang akong dughan kanunay ngalan mo lang ang sambiton ug di ko magduha-duha og bigang kung mahulog ka andam kung mahulog uban bisan asa tadal-on niining panahon ipanumpa ko di kabiyaan ug pagahugtan ko ang tanan ipanumpa ko di gyud ko mubuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Hello guys, musulod na ta sa renovate nga balay ni Resmi Marial. So nagpapanday na siya diha guys. Naayahang Halzen and si Davidoy at si Jera Jera. Okay guys, kami ilang bisita. So lami kayong kapayas guys. Okay siya guys. Ano ilang palibot guys. Sagingan. Then hello guys, naku dari guys.